Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikhwani fillah, adoror báiyain bóinain, muazzaz samiin, ekkán kissá, cékayet eriya. Maze maze beçiyaindor torfóttu cékayet, maze maze beçaindor torfóttu cékayet. Endilla fúna za. Añára zettór maze dawotor hamor maze así, manúic ókkolore nosíha gorí, nize bála ói no ói, lekin nosíhar maze así, alhamdulillah. Ad-dinun nasiha. Añárar dinor maze nosíhotor bicí dam asé, nosíhotor bicí faida yó asé. Nosíhotor zoriya beca beci golot ókkol sóiyi ói zagói. E hotálla. Te hoódde ki, góror maze hoódde borkot nái bóle fottín hoziya. Eé, aní din toratori fúrai giyé zagói. Bout kessú ciz góror maze no lage né, no ane né, toratori fúrai zagói. Te tuáñr góror maze asé de manúic inor bútore cíyak ói zagói, hoijja ói zagói, kiyóttu kinibólla cómbol asé ar kiyóttu nái. Zeddúr faijjé ainné góror maze toratori fúrai zagói. Te hé hísafe hoziya hondolo. Awalan hotá diya hoóni, góror maze borkot aibólla bóli ar góror maze Kuran telawot táka fore. Góror maze borkot aibólla bóli are morot fuaindóttun foroz nomaz mosjidot maze fora fore, sunnot ókkol góror maze fora fore. Maiyafuaindóttun góror maze sunnot fora fore. Nofoli ebadot gora fore. Tahajjutor nomaz fora fore. Góror maze akhlak, góror maze estemal óde alfaz ókkol in cúndor ówa fore. Tóile ya ikhwani wa ahbabi al kiram, añárar góror maze zodi Kuran telawot tákile, añárar góror maze zodi imani hotábattara tákile, Allah tabaraka wa taalaye añárar borkot fúraite no dibo. Allaye Kuranor maze hoiye, "Walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard." Añárar bútore iman ó asé, alhamdulillah. Taqwa zodi tákile, Allar dhor tákile, haramottu dure tákon, halal ham goron, sóabor ham goron, Allaré razi goríbolla. Yíanor nam óilde taqwa. Taqwa mani bura hamottu dure tákon, bála ham goron. Bura hamottu dure tákon de kiyólla? Allah tabaraka wa taala azab dibo, sáza dibo, Allaye mana goijjé de, yíanolla, imtithalan li amrillah. Bála ham gorí de kiyólla? Allaré razi goríbolla. Zettór maze bura hamottu dure táikko, bála ham goror, Allah tabaraka wa taalaye asman ar zominor borkot añáráre dibo buli ar Allah wada goijjé. Yían añárar bútore asé né? Ekkán. Neemotor cúkuriya asé né? Allah tabaraka wa taalaye añáráre zedún neemot diyé, alhamdulillah. Házar házar manúic neemot ínottú mahárum. E neemot ín añára hon zagar maze estemal gorír? Allah razi óiye de héçe estemal gorír né? "La in shakartum la azidannakum." Egana guccíre kessú hábainne, añáráre Allaye mal doulot diyé de, ettú egana guccí aile kúci óinne, ziyarot taalluk gorinne, hádiya wagaira dinne. Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé, ze hono ki nizor rizikor borkot soódde óile, hayator borkot soódde óile ki goró? Egana guccílle taalluk goró. Te tuáñr egana guccílle tuñí taalluk hoddúr ansó? Allar uore etimad de naki tuáñr bol coktir uore, tuáñr besa kina, bebsa banijjor uore, yíano saiyó. Allar uore tuakkul óile kifaya. "Wa man yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh." Allah tabaraka wa taala añárálla buli kafi. Bála ham goron né? Saiyó. Zodi bála ham gorí de óile, bála ham nize gorí ar zone dahái de óile, buzíba de añárar borkot no furaibo. Gunáttu dure tákinne? Gunáttu dure tákinne? Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Innar rajul la yuhram ar-rizq bidh-dhanbi yusibuh." Aw kama qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Maincé guná goronor zoriya rizikottu mahárum ói zagói. Estegfar beci beci forinne? Estegfar zodi beci forí de óile Allah tabaraka wa taalaye ket kalama borkot dibo hoiye, mal doulotot borkot dibo hoiye, zot dibo hoiye, fuain sáindot borkot dibo hoiye, guná maf goribo hoiye. Iín beggún estegfaror bútore asé. Ek dinor maze hobar estegfar forir? Ekkana kéyal goijjó, cúdu hoziya dile no óibo, borkot kiyólla nái, añár góror maze háir kiyá nái, añár mal doulotor maze borkot kiyá nái, hamanir maze borkot kiyá nái, funzi ainor maze borkot kiyólla nái? Iín, añár umoror maze kiyá borkot nái, añár sehétor maze kiyá borkot nái, añár gar maze aram kiyólla nái? Añára onoráre zikir goijjí de, cícinottú hono mahárum né, ekkana gorí kéyal gorí só sai. Baiththá hotá, lamba hotá no. E zomanar maze maincé lamba hotá fúnto no saá. Baiththár maze ziín hoilam, iín ekkana onorá hobbar de asé, takrar gorí fúni só sai. Nizor bútore cícin táki dile, wallahil azim, borkot honodin no furaibo. Hamani hái furai no fariba. E dun Allah tabaraka wa taalaye dibo. Acá gorí onorá añár kilip fánore Tokrar gorí gorí fúniba, ar zonoré fúnaiba. Góror maze nizor bútore borkot aníbolla, decór maze borkot aníbolla, cómazor maze borkot aníbolla, modorasar maze borkot aníbolla, ze honó haz kormo gorí eçé borkot aníbolla bóli. Wallahu a'lam.